Bonzour tou bann Morisien, bonzour tou bann kamarad lapres, tou bann oditer e osi tou bann dimoun ki Moris e ayer. Mo tenir toudabor, avan mo koumanse, a prezant mo felisitasion o Dokter Navin Ramgoolam pou leleksion de Lalians di Sanzman. Sa viktwar la, se viktwar enn pep ki ti ankoler, enn pep ki finn et abize, e osi se laviktwar di mouvman BLD. Zot kone mouvman la finn koumanse, zot kone la kouma mouvman la pran form, e zot kone kot mouvman la inn arive. Seki ti inportan dan tou nou konba, seki sa gouvernman la, ki'nn fer dominer, ki'nn kraz dimoun, ale, e ki li pa retourne. Se pa kisannla ki'nn gagn laviktwar ki inportan, se ki rezilta la ki inportan. Rezilta ki gouvernman diktater nepli la. Lil Moris pe respire, Morisien pe rekoumans viv. E se sa ki inportan. Kan nou fer enn flashback, nou pou trouve ki Morisien ti strese, Morisien ti per, e Morisien ti ezite pou afis zot ou afirm zot. Me depi le 11, nou kapav dir ki enn santiman de liberasion. Se enn pep ki'nn et libere, se enn pep ki santi li lib, e sirtou, se enn pep ki'nn pran so revanz sir le gouvernman. Mo remersie osi mo lekip e tou bann dimoun, tou bann votan ki'nn fer nou konfians. Fode pa ki zot oubliye osi ki mwa personelman, mo'nn gagn bann atak, bann atak kouma ki mo kapav kalifie d'inexact, me li form parti di ze. Boukou dimoun ti'nn dir Bruno Laurette pe travay pou MSM parski mo ti demann enn variasion, e mo variasion ti finn et aksepte par Lakour Siprem ziska 12. E mo fer mintnan le Morisien konpran, bann Morisien ki'nn krwar ladan, ki depi le 12, tou mo bann ord lakour de mo ka inn retourn parey. Bann dimoun ti dir ki mo kes inn reye pou fer zot kanpagn, zame mo kes inn et reye. Ki vedir mo bann kondision de bail inn repran efe apartir di 12. Ki vedir mo nepli kapav koste ar lamer, mo nepli kapav osi o nivo sorti apre 8 er par rapor mo curfew ki'nn repran plas. Ena boukou bann kanpagn mansonzer ki finn fer. Sa se enn de prinsipal. E li inportan ki Morisien konpran e pran konsians de sa. Dan si pe de tan, dan 2 semenn de kanpagn, nou finn fer seki nou ena pou nou fer, e mo kapav dir ki seki nou'nn fer li onorab. Azordi, eleksion inn fini, nou bizin al ver larekonstriksion enn nasion, ver larekonstriksion enn pei e ver larekonstriksion bann institision. Nou, antan ki mouvman Bruno Laurette, nou konba pou kontigne. Nou konba pou kontigne avek lepep, parski mo pa trouv mwa ti pe asiz dan parlman akote enn gouvernman ki mo'nn konbat pandan 4 an edmi. Mo pa trouv mwa ti pe asiz akote Joe Lesjongard lor enn ban pou lager kont le gouvernman. Donk, mo konba, li pou touzour o nivo di pep, avek mo lekip, e nou pou kontigne. Morisien bizin konpran kelke soz. Sa eleksion la, se enn vot de koler, se enn vot de sanksion, e Morisien pa'nn vot avek disernman. Morisien inn vot avek raz, ki vedir azordi, nou retrouv nou san enn lopozision. E azordi, nou, nou pou asim nou rol de lopozision, kouma nou touzour fer li pandan sa 4 an edmi dernie la. Me mo sir osi ki sa gouvernman la, li pa pou azir kouma sa gouvernman presedan la ti ete. E ki zot pou ouver o dialog, e kan ena pou tap zot laport, pou fer zot bann sizesion, ou kan ena enn problem, nou pou fer li dan le dialog. E li inportan ki nou rekonstrir sa pei la, dans le dialogue et dans le partage. Morisien inn ase sibir. Morisien inn dir ase. E Morisien osi inn anvway enn signal for. Aret abiz de li, parski tou gouvernman ki vinn o pouvwar, li kapav ale osi parey. E sa, Morisien inn afirm li. Mo swet de tou ker ki le gouvernman, li reisi inplimant tou seki li'nn dir dan so program. Kwake mo kone osi, pou ena boukou zafer ki pou difisil, ena boukou kiksoz ki pou depann de bann sitiasion zeopolitik, kouma nou trouve deza ena kontestasion o nivo sa deal ki ena o nivo de Chagos avek larive de Trump, e sa kapav zwe boukou dan bann done finansie e ekonomik dan lalokasion bann diferan som darzan ki pou et atribie o kour di bidze pou ki Lil Moris kapav retrouv li, pou ki le gouvernman kapav osi asim so responsabilite an term so promes. Donk, pou ena osi sa fakter Chagos sa ki kapav vinn zwe lor la. Me li osi inportan ki nou donn le gouvernman omwin 6 mwa pou ki li kapav limem retrouv li, parski fode pa oubliye, la kan le gouvernman pou pran plas, li pou bizin al fer enn eta de lie. Li pou bizin al konn sitiasion reel dan sak minister. E ena sirpriz ki li pou al trouve. Kapav ena manipilasion bann sif ki li pou al dekouver. E apartir de la ki nou pou al kone ki li pou kapav fer ou ki li pa pou kapav fer kan sa eta de lie la inn fini. Morisien, nou tre toleran, me Morisien osi konn exprim so koler. E nou trouv li ki pase. Pou mwa, azordi, se enn viktwar ki sorti de lordiner. Parski kan nou get sa viktwar la, se enn viktwar ki dir non a la diktatir e ki nou pe atann osi bann reform institisionel, bann reform o nivo nou bann konstitision. Sa se pou enn bann gro priorite. Zot bizin kapav vinn asim sa promes la, revwar nou mod de vot a Moris, revwar nou fonksionnman di parlman, vinn avek bann proporsionel e osi eliminn letnisite. Bizin kapav revwar census 72 e osi bizin kapav fer bann dimoun ki finn alatet bann diferan institision ki finn fote asim zot responsabilite. Li fasil dir mo pe demisione, mo pe ale. Me non, kot ena pou fer fas a lazistis, zot pou bizin fer fas a lazistis. Nou, nou pou veye ki tousala li et fe e li et respekte. Moris, antan ki enn nasion, sak konpozan de lasosiete, li bizin retrouv li avek so par di gato. E non parey kouma lansien gouvernman inn fer. E sa, nou kapav dir mersi boukou Misie Moustache, ki finn osi devwal nou bann diferan anomali e fason ki le gouvernman inn tret bann minorite. Nou'nn tann bann konversasion ki finn et atribie a lavwa de Madam Kobita kan li'nn koz lakominote tamoul, mizilman, kreol e ot. E tou sa bann konpozan inn sorti, inn al vot avek koler, parski zot pa ti anvi ki bannla retourne. Misie Moustache, dan le dernie 48 er, li'nn zwe enn gran rol kan tou sa bannla inn sorti, kan tou sa bann konversasion la inn sorti. E li inportan osi ki Misie Moustache, parski mo pa krwar Misie Moustache ena zis seki li'nn koze lor gouvernman sortan. Donk, mo panse ki li bizin gard inpe osi bann munision si le gouvernman aktiel fote. E mwa, mo dir Morisien, nou bizin res solider dan lakonstriksion de lil Moris. Et solider ki ve dir nou vinn avek enn santiman de partaz, enn louvertir ver bann sitwayin e osi accountability, ki ve dir nou bizin okouran ki pe pase, E bann desizion bizin kapav pran dan latransparans e non vinn inpoze. Azordi, Morisien ena enn latant. Sa ferver popiler la, li kapav transform li dan enn koler soudenn si bann promes elektoral pa et respekte. Se pou sa mo fer enn apel o Dokter Navin Ramgoolam, ki li fer de sort ki tou bann promes et respekte, pou ki li pa bizin sibir apre lefori, lakoler dipep. Mo ena enn demann partikilier osi o nouvo gouvernman de revwar bann dernie promosion ki finn ena o nivo de lapolis. Ki bann dimoun ki gagn promosion pou servis randi, pou planting ki finn fer avek bann adverser, ki tou sa bann promosion la et zele e et revi par enn lot komite. Parski nou kone ki'nn pase e nou kone ki bann dimoun osi inn gagn promosion. E sa se enn premie apel ki mo fer o Dokter Navin Ramgoolam, revwar dernie promosion o nivo de lapolis. Met bann dimoun ki'nn merite e promot bann dimoun ki'nn merite e pa promot bann dimoun pou servis randi a ladiktatir. Yer osi, mo'nn gagn enn email di biro di DPP, kot mo ti fer enn demann pou fer enn private prosecution avek bann dernie ransegnman ki mo ti ena pou Wakashio, e bann la reponn mwa, zot dir mwa zot anvway tou mo dokiman o nivo lapolis pou inquiry, e ki le biro di DPP an atant osi di rapor konple di komision danket lor Wakashio pou ki li kapav pran so desizion de pourswit ou pa. Donk, mo panse sa se deza enn bonn soz dan sa direksion la. E ki tou bann dosie ki'nn dormi, mo kapav site kom FCC, ki mwa mo ti mete kont lansien gouvernman, sirtou bann ki ti poz dan nimero 8, pou breach of FIAMLA, ki tou sa bann dosie la et revi. Ena tan dot. Ki bann polisie et sispandi, parski mo kone ena bann lanket de FCC lor SST. Ena lanket FCC lor Serzan Arnasala. Ki tou sa bann dimoun la et sispandi avek efe imedia. Ki tou bann polisie ki finn azir kom azan di gouvernman presedan pou atak tou bann aktivis e tou bann opozan politik et sispandi. Tou bann polisie ki nou tann zot lavwa dan Misie Moustass leak, ki zot et sispandi osi bien ki bann avoka. Parski sinon, li pa pou konple. Le gouvernman inn anvway enn signal for kan li'nn nom Met Gavin Glover kom Attorney General. E mo sir e sertin ki li pou fer le travay kouma sa dwa et fe. Mo remersie osi, pou mo termine, tout lapopilasion morisienn, parski a okenn moman zot inn sed a laprovokasion. A okenn moman, malgre ki ti ena boukou plas, boukou landrwa ki ti lor tansion, ki nou pa'nn gagn bann insidan. E sa, li vinn demontre osi ki Morisien ena a ker so pei. Mersi boukou. Si zot ena kik kestion, mo pou reponn zot volontie. Bonzour, Misie Bruno Lorette, mo ena enn kestion. Ki ou panse, etan done ki nou kone ti ena enn afer ant komiser de polis e DPP, ki ou pozision o nivo rol DPP zordi? Pou mwa, le DPP bizin gard so indepandans. E si mwa, mo ti a laplas di Dokter Navin Ramgoolam, mo ti pou demann ki retir sa plint la e ki les le DPP travay kouma li bizin travay. Donk, rann kadik sa plint ki lansien komiser inn mete la. What next? What next? What next ke, bon, nou pe reyni nou bann personn se samdi e samdi prosin. E nou pou les osi, kouma nou dir osi, le gouvernman travay pandan omwin 6 mwa, ki li fer enn eta de lie, li fer so bann mizanplas, li pran so mark. Me nou pou touzour prezan lor terin apartir di 15 zanvie, parski nou osi, nou bien donn nou pandan 4 an edmi, e la nou pran enn ti moman avek lafami e osi avek bann kamarad. Me apartir di 15 zanvie, mouvman Bruno Laurette pou definitivman pou lor terin. Sof si ena enn minisipal avan kot nou pou bizin reynir e pran bann sertenn desizion. Eski ou pe kont ena enn rankont avek le Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam, pou diskit inpe par rapor a bann mezir ki ou pe dir ki bizin met an plas? E sertennman, mo gagn lokazion zwenn osi le Dokter Navin Ramgoolam yer dan le fineray di papa de Mahen Gungapersad, avek boukou bann lezot kamarad Rouz ki mo zwenn yer. Donk, touzour, kouma zot kone, mo ena enn bon relasion avek bann Rouz. E mo pou touzour ouver le dialog avek zot. Me an tan serye, parski la, de tout fason, le kabine mem pankor et nome e tou. Donk, nou donn zot letan ki bizin. E osi, se matin, mo osi, mo koz avek le Dokter Arvin Boolell. Donk, nou pou fer le soz kouma bizin fer li. Me ki ve dir, nou pou ena enn lign de kominikasion e tou pou fer dan le dialog e osi avek bann partaz. Dernie kestion, Misie Bruno Laurette, etan done ki ou afirme ki ou enn lider lopozision, e nou pou remersie ou pou sa, parski nou pa kone enn lider lopozision ofisiel, e nou krwar pa Misie Joe Lesjongard pou fer lekwa. Etan done ki ou pran sa flanbo la avan, nou dir li afirmativman avan ki bann lezot opozan ki lor terin, kouma ou anvizaz par rapor o bann bail condition, pou fer ou travay libreman? Bon, donk, bon, de tout fason, mo, pou kont lasemenn, mo pou gagn konversasion avek mo bann panel legal pou nou anvizaz osi kouma nou prosede. Parski mo panse avek tou seki arive, mo trouv osi atraver le zourno zordi ki pou ena enn demantelman de la SST. E mo redir ankor, pa sifi ena zis demantelman, bizin enn arestasion. Parski dan mo ka, e mo redir ankor li, police was in possession of drugs. E mo afirm li, e mo redir li, mo'nn deza dir li sa o nivo IPCC, mo'nn deza dir li sa ouverteman. E tou seki mo'nn dir dan mo afidavit o nivo de la, kan mo ti dan prizon, tou finn arive. Mem kan mo ti koz John Mick Martindale osi ti dan mo afidavit kan mo ti an prizon, e nou trouve ki'nn ariv John Mick Martindale. Donk, tou ki'nn arive, mo ti koz Mans Anse Oiseau. Nou tou kone ki'nn arive Mans Anse Oiseau. Mo ti koz osi bann kes kot inn zwenn Franklin, tou inn arive. Tou seki mo'nn dir dan mo afidavit inn arive. E osi, li pa sifi de dir, bizin demantel tou sa rezo ki lie avek SST la. Parski ena sertenn polisie, sertenn o grade pe roul kartel ladrog dan Moris, mo redir li e mo reafirm li. E bizin demantel tou, ar tou zot rezo. Ena rezo ki pa lwin ar kazern santral. Ou fer mwa pa, bann la pa kone. Pa zis dan lor Facebook ki nou trouv ali, dan SST isi ena ali. E mo'nn fatige dir li, e mo redir li ankor. Li pa sifi ki nou demantel enn inite. Bann la bizin accountable, kot bizin ferme, bizin ferme. E fode pa bliye, dan Moustass Leak, nou tann enn meurt inn et degize an enn mor natirel. E ziska ler pankor ena arestasion. E si ti mwa sa, si ti ou sa, lor enn sinp alegasion, nou dan Alcatraz zordi, kitfwa nou ti pou gagn objection to bail. Ok, donk, li inportan, pa zis demantelman, bizin enn arestasion. Tou bann pouritir ki ena dan lapolis, tou bann pouritir ki ti et soutire par lansien rezim, zot tou bizin pey le konsekans de zot bann aksion. E nou anvi kone ou santiman par rapor a sa objection to departure vizavi de Pravind Jugnauth. Pardon? Objection to departure pou Pravind Jugnauth. Bon, mwa, mo objection to departure, li enn faz. E mwa, mo atann ki ena arestasion. Mo kler e net lor la, parski si, kouma Sherry Singh inn dir dan so depozision yer, e sa enn kes kot ena bizin arestasion sa. Parski si enn premie minis vreman inn fer sa, enn ex-premie minis, sorry, inn fer sa, be li grav. Se enn atint a la liberte di sitwayin morisien, me osi enn atint a la liberte de Leta. Donk, li merit, si li'nn fer li, li merit laprizon pou sa. Bruno, me mo ti anvi poz enn kestion la. Kifer alor, Pravind, zot met right to departure, me lor misie Jagai pa'nn tann nanye? Bon, se pou sa ki mo, Li pa ki pei, alor. Se pou sa ki mo'nn dir ke toutaler la, fode pa ki nou zis aret lor transfer. Bizin ena enn lanket, mo kone FCC inn koumans enn lanket lor lekip SST, e fode sa al pli pouse, al pli lwin. Bizin al zot bann bien, lor bien zot fami, lor bann bien ki bann dimoun ki tourn otour de zot, e osi lor zot bann pretnon. Ena de pretnon ki ena, ena enn apel Steven, ena enn apel Wendy. Bon, apre, pli tar, mo donn zot bann nom de fami la. E zot pa tro lwin nanye, ena dan Port Louis, ena dan Tranquebar. Donk, mo vini dir zot, sa se bann masinn a lave la, sa. E mo'nn fini dir, mo'nn deza dir li dan lepase e mo redir li. Parski inn ariv ler pou ena arestasion, mo dir. Parski sa bann dimoun la inn tro fer. Mwa, pandan 2 an edmi, mo lavi inn et boulverse, seli de mo garson, parski zot met ladrog dan mo loto, parski enn semenn avan, mo ti vinn denons zot. E mwa, mo dir, bizin ena arestasion. Parski enn ansien polisie mem ki'nn vinn dir ki zot inn al rod ladrog, e se ladrog, zot inn al rod ladrog, e ar Franklin pou met dan mo loto. E azordi, mo ankor lor bel, ou imazinn ou? Si sa, si mo ka ti diferan azordi, pandan 2 an, mo pa'nn gagn vwayaze. Mwa, mo metie, se al fer formasion alexteryer avek bann polis, avek bann militer. Pandan 2 an, mo'nn bizin res la. Donk, mo'nn sibir, pa zis mwa, ena mwa, mo fami, mo lantouraz, mo lekip. Stéphane osi inn gagn SST, ti pe rod fer kiksoz avek li. Demann li. Tou nou gagne. Nou gagn reprezay. Ki nou pa'nn gagne pou sa pei la? Me selman pa sa ki pou anpes nou kontign konbat pou lepei. Azordi, lopozision, le vre lopozision, se mouvman Bruno Laurette. Parski, ankor enn kou, mo dir, Joe Lesjongard, si li ti enn personn ki ena ne serait-ce enn tipe damour prop, li ti pou refiz et eli kom best loser e mem okip sa pos de lider de lopozision la. Mo ti a voudre trouv li, kouma li pou reponn lor kes, si mo pa tronpe, Corexsolar, mo apel li. Donk, vwala, donk, kouma li pou reponn lor sa bann zafer la? Finalman, kouma nou dir, se sera larozer aroze. Dot kestion? Good. Me an tou le ka, mo remersie zot ankor, lapres. Mintnan, mo panse lapres, mo kapav trouv zot tou sourian, mwin strese, e ki zot kapav kontign fer zot travay kouma bizin fer li. E fode pa oubliye osi ki lapres ena enn rol inportan pou zwe dan lademokrasi dan enn pei. E nou kont lor zot pou osi voice out akote de nou, parski zot osi, kelkepar, zot form parti de sa konba la, me a zot manier. Mersi boukou.